Kako jana long BJP boot election rally amai ki pamanpon. Jang mi poni phai Chris CR ni lakhaing koira trok duar baguri constituency ke parlo kako jana long BJP boot election rally amai ki pamanpon. Lason si non ki bang GMP election aphan mate boot kerek amai ke padopon along kako jana rat doan sitami non ilitum kacho toidon mate MP candidate Amor Singh Tiso aphan boot pira pahai luna. Karbiang long arat tumapan si tami lapen kidu kelak arat atum doa napanta langpon po pusi pini bangso maya long lamjai sarpo atum pen ningje pon rinti tang ti perangkia theng no kaningje pon alam thepen le puthot arjupon iksina Kardom ini Dilitum Duar Bagori BJP Mondor Pen Patek pon ate ini dah kapajana long Dilitum election campaign program ini tumrang lo lagi non kebangi MP kita Dilitum BJP party pen lagi Dilitum takin kon Amor Singh Tiso kan Dilitum pahai wek nanti bukan sini Dilitum ini dah rap pen BJP kan BJP tumrang dah lo. Dapat bini dak meeting pedolo, si ongdung meni dak kitong. Ako sin tumning telo, dak meeting kako jana pias bentan itu ongdung BJP abis long pol. Dapat kako jana cot polam kali, jadi tumnon kita tangan, jadi dak Duar Bagori long 23 polling season tu, 23 polling season tadi itu BJP sini tu high lapi, sini tu Amor Singh Tiso kan, jadi tu Duar Bagori bentar ongdung abut nilitum. Pini dak Duar Bagori kakujan PS angkang olong apa hai MP candidate Amor Singh Tiso olong lipan bahai rekpo tu bangso amai kangkang dak nilitum dopolo. Penasong dak si kaprek PS song ta dopon bom lo nong sitek longan bangke BJP ke haji si sitek molong nilitum bangke si non lang nam lo pute Karbing long angkang pi long le lang dam tami BJP ke hai heda ji po question siwang belu atima 26 MSC tabe BJP tum sai delu ma posi hai re ji posi ne tum ning chi thadam do pen rat tum ta son si ning si do kone tum le dar tum de gali ke hai Dr. Tuliram long hang lang like japon misen adu ko be kiplak ke kabe so taksi dak le tum sing hon Duar Bagori MSC akahai Richard Top dia akahai alang de mero song taklo kadugo be phan kang hon plak le bahuma laposi kadugo be Duar Bagori ratame BJP afan si kroilap dan BJP masih joglap di posisi itu ke thek bonno